Yes, unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilivippoq. NÛK pingasoraaqisumik siuaqqavoq, N-85 ataaseraaqisoq, tassa unamminerup immikkoortuata naammassilivittoq. N-85-ikkut anføreriat Arnarunnguaq Rosing isertitsinikuuvoq. Tassa NÛK-kkut arsariaaseqarpasippaat, iniminnik paarlakaallutik tunioraallutik periarfissaqaleraangat arpatassiillutik arsaq qulaatigut tunniullugu. Aappassaanerlutik taanna iluatsinikuuaat. Ilimanarpoq aamma taanna takoqqeriarnaanngipput. Unammineq aallarteqqippoq. NÛK-kkunnilu isersimaqqaartuupput Karo Dahl, Laila Platou, taavalu Nuni Brønlund, taavalu Laina Amaktaneq, qanoq taasarnerpaat. Laina assut aqitsillaqqippoq, takussuarput måli toqqarluarpagit, qanoq iluatsitsitigiumaarnersoq. Taava N-85-ikkunni unamminerup immikkoortuata aallartinniarneq isersimaqqaartuupput Kajunnguaq, Niviaq, taavalu Arnarunnguaq, nummer 9-millu kiatilik aamma Freja Frederiksen, målmandiullu Dortheeraq. NÛK-kkut tunioraatillaqqikkaluarput kisianni aamma aana Kajunnguaq. Periarfissarsingajavilluinnarpoq. Tassa aatsaannguaq eqqaaleraluariga NÛK-kkut tuniorallaqqittorujussuupput kisianni aamma N-85-ikkut illersuinerat. Ajunngitsorujummik aamma ingerlavoq. Atuaalluaqattaarput. Tassa aatsaannguaq eqqaagakku. Målmand kasanngorullugu Karo Dahl. Lainami tunineqarluni aappassaaneerluni isertitsivoq, taamaalilluni NÛK sisamaqarpoq. Minutsit marluk sekunderlu ataaseq ingerlareeginnartoq NÛK isertitseqqippoq. Niviaq Knudsen. Arpatassinneqaraluarluni arsaq qinortulaarlugu arsaq anisoq. NÛK-kkut sinaata tungaanut arsaq aallartippaat. Tunniussiniartuusaariarluni. Målmand kasanngornissaanut. Laila Platou periarfissaqaleraluarpoq. Arsarlu tunniunneqartoq unitsinneqanngitsoorluni. NAK 1-85 illersuisui. NÛK-kkut periarfissarsiussallutik kingumut kanneq arsaq ingerlatereerlugu. Tunioraaterujoorput iniminnik paarlakaallutik. Karu Dahl, målitoraarluaraluarpai. Dorthea Mølgaard. Arpatasseriarneq ajunngivikkaluarpoq kisianni sakkortunaalaarlugu. Arnarulunnguup arsaq tigunngittooraa. Arnarulunnguaq qanormita periarsarsissua, ungasiinniit misiliniarunaraluartoq. Asserneqartoq. Aajuna. Målmand kasanngukkaluarpaa, målmandili aamma Dorthea sassarluarnermigut. Arsaq asserlualaavippaa. Tunioraannertik iluatsikkaluarpaat, målmandili aamma Dorthea sassarluarnermigut. Tamanna unitsillugu. Nummer 9 kiatilik. NÛK-mi arsartuusoq Emma Thomsen. Qeqqanoorigaluartoq arsarlu sakkukinaalaannguarlugu målmandip angumeralugu. Aajuna målmand kasanngorullugu nummer 6-imik kiatilik. Måleriarniartuusaarluni. Sineqquteriaraluara sakkortunaalaannguarlugu Maria. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. NÛK arsaq tunniussaq. Kingusippallaalaamik tunuata tungaanut naatsorsornerliorlugu. Uiana Maratsi periarfissarsiortoq. Nammineq misiliigaluartoq kajungami asserneqareersoq. Tulleriinnik pingasunik misilioraagaluarput NÛK måleriarlutik. N-85-ikkulli aamma assersaaralluarput. NÛK-kkut periarfissarsiussallutik. Aajuna. Nummer 5-imik kiatilik Augusta Olsen. Tunisassaqarnani nammineq saassussigaluartoq. Tunniussaq qinittulinngitsoorneqartoq. Uiana Maratsi. Iliminut. NÛK-kkut ungasianiit misiliigaluarpoq. Uiana Maratsi arsartuusorli toraanginnarlugu. NÛK-kkut iniminnik paarlakaallutik. Tunioraniaraluarlutik ingerlatinngitsoorneqartoq. N-85-ikkunni arpatisseriaraluartoq målmandili tuniinnarlugu. Aajanalu. Målmand kisanngorutingajavillugu. Ida, ungasianiit. Uniulaannguarlugit misiliigaluartoq målmandilli arsaq attormagu. NÛK-kkut qeqqanooripput. Periarfissarsingajavippullu isertitsinissaminnut. Nummer 17, Camilla Egede. Ida Julie Andersen. Nammineq misiliigaluarpoq. Arsaq kaavissimammat, imaluunniit anillassimammat, N-85-ikkut arsaq sinaaniit aallartissuaat. Nivia Knudsen. NÛK-kkut arsaq qumukaallugu siuanittumut ittumut tunniukkaluaraa, Arnaralunnguamit arsaq anisinneqartoq. NÛK-kkut arsaq sinaaniit aallartippaat. Nummer 8 kiatilik Julia misiliigaluartoq. Målmandili aamma toorteeraq piareersimalluarpoq. Ida Julie iliminut tunniuteriaraa. Aggustamit unitsinneqarput. Kajunnguaq. Ida Julie Andersen. Arnaralunnguaq assersaaralluarpoq arsaq tigullugu. Iliminulli arsaq tunniuteriaraa sakkortunaalaarlugu. Nadia Lundblad, NÛK-kkut målmandiat. Tunniussillulaavikkaluarpoq arsarlu unitsinngitsuulaarlugu. Arsaq sinaaniit avatassimammat aallaqqaataaniit. Nivia Knudsen, Arnaralunnguamit tunniussaq unitsinngitsooraa, NÛK-kkut arsaq tigoqqikkaluaraat. Imminnut arsaq attaatereerlutik. NÛK-mi arsartuusup nummer 6-imi kiatillip Nivitap kingulliulluni arsaq attorsimammagu. Arnaralunnguaq qeqqanooriaraluartoq iliminilli toraarsinani. Lalo Plato. Iliminut. Karudal. Periarfissarsiussalluni. Freeqasussarsiorluni qinaasereerpoq. Arsaq kingumut kanneq. N-85-ikkut. Assersaarisillutik piareersimalluarlutik arsaq tigugaluarpaat, Laila Plaatulli arsaq tigoqqippaa. Ajunalu målmand kasanngorsinnaalluarpaa, illuatungaani Karuttaal Freeqqavoq. Nammineq misiliilluni iluatsitsivoq, målmandip arsaq assinngitsuulaarlugu arsaq iserpoq. Taamaalilluni NÛK tallimaarluni siuarpoq. Nummer 27, Kiatilik, Nunni Brønlund, isertitsivoq. Laila Platou, qanormita. Arnarulunnguup, N-85-imi arsartuusup arsaq anasimmagu. Tunioraallulaaveerlutik. Tunniussarli innuttaanneqanngitsoq arsaq sinaanut animmat. N-85 sinaanut arsaq aallartippaat. Arsaq kingumut kanneq. Laila Platou. Karuttaal misiligaluartoq. Måli toqqarluarpaa sakkortunngitsumilli. Doktor Mølgaardip arsaq asserluavillugu arsaq animmat NÛK-kkut. Naak N-85 illersuisui. Naak NÛK illersuisui. Tunniussaq ajunngivikkaluartoq. Arsarlu nutsinngitsoorneqarmat NÛK-kkunnit arsaq sinaanit aallartissuaat. Karuttaal. Laila Platou arpatassippaa. Tunilluaraluaraali. Karuttaal teqeqquaniit qeqqanoorissaaq. NÛK-kkunnit målmand paarlanneqarsimavoq nummer 15-imi Kiatilik. Karoline Petersen najattaa isertinneqarsimavoq. Ungasiinniit misiliigaluarpoq nummer 13-imi Kiatilik Arnatsiaq Olsen målilli toraarnagit. Karuttaal Laila Platou-mut. Tassa NÛK-kkut taanna arsariaasertik suli ingerlaterujoorpaat. Tunuutungaanut tunioraannatik qummut ingerlarusaarluni arsartuusoq. Ai, aana, Laila Platou, målmand akulaaqqullugulu sakkortunngitsumik isertitsivoq, NÛK arfinileraartillugu. Nummer 5, Laila Platou. Arnarulunnguaq qaangerallualaavereerluni ilimanut tunniutereerlugu. Misiliigaluartut N-85 teqeqquani qeqqanooripput. Toqqaannaq misiliigaluarpoq målillu toqaarnagit. Emma Thomsen. Målmand akuliaqquteriarunaraluarlugu. Torteeraq. Inissilluarnarmigut assiilluarpoq. Nummer 9-mi kiatilik Emma Thomsen. Dommerimit oqaatsitigut minersoqqunneqareerluni. Aajuna Emma Thomsen, målmand kisanngookkaluarpaa, torteeqqassarluarnermigut assiilluarpoq. Tassa Emma Thomsen NÛK-mi arsartuusoq, dommerimit oqaatsitigut minersoqqunneqareerluni. Inatsisinnik malinninngissimasutut. Seqinniusaamik taavigineqaqqammerpoq. Mikaela Tobiassen. Emma Thomsenimut. Taavalu. Aviana Maratsi misiliigaluartoq. Nivi Thyssen periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Mikaela Tobiassen, kingamukanneq, Nivi Thyssenimut. Tunniussarluni tunngitsoorneqartoq arsaq aniinnartoq, målimiit torteeqqap arsaq aallartippaa. Nivia Knudsen qaangiilluariarluni iliminut. Nummer 5-imi kiatik, qeqqanukanneq, kingamukannerlu. Nivia Knudsen ungasianiit misiliigaluarpoq. Arnarulunnguaq periarfissamik pissarsilluarikkaluarpoq, målillu toqqarpallaarnagit. NÛK-kkut målmandiusoq Karoline Petersen. Iliminut Nivi Thyssenimut arsaq tunniutereeraa. NÛK-kkut tunuatungaaniit qummukarusaarlutik. Emma Thomsen. Mikaela Tobiassen. Måleriaraluartoq. Nummer 13-imi kiatilik Arnatsiaq Olsen arsaq assereeraa. NÛK-kkut teqeqquani qeqqanoorissapput. Kingamukanneq Emma Thomsen. Nammineq sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Aajuna Kajunnguaq. Periarfissamik pissarsingajapput målmand kisanngornissaanut. NÛK-kkunniit arsartuusup Nivi Thyssen arsaq anisissimammagu. N-85 arsaq sinaaniit aallartippaat. N-85-imit arsaq attorneqarsimammat NÛK teqeqquaniit qeqqanoorissaaq. Minutsit sisamat sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. NÛK arfinileraaqalluni siuaqquvoq, N-85 ataaseraaqasoq. Ida Julie iliminut kingumukannerlu periarfissarsiussillutik tunioraaterujoorput. Aajuna illuatungaani Nivia Knudsen. Periarfissarsingajavikkaluartoq anguneqarlunili arsaq unitsikkaa. Kajunnguup arsaq sinaaniit aallartippaa. Nivia Knudsen ungasianiit misiliigaluartoq. Ida Julie Andersen arsaq anisimagu N-85 arsaq sinaaniit aallartippaat. Måleqqaaniittoq Kajunnguaq tunillualaavippaa kisiannili aamma målmandiat NÛK-kkut målmandi Karoline Petersen niuttaa arsaq tigupallallugu. NÛK-kkunni arsartuusup Michelle Singertat arsaq kingulliulluni attorsimammagu. Kajunnguaq qaangeraaniartoq. Tallimanik assersorsimammagu N-85-ikkut frisparkertinneqarput. NÛK-kkut appassaaneerlutik frisparkiliorput. Freja Frederiksen misiliigaluartoq. Ida Julie Andersenimit asserneqareertoq. N-85-ikkut teqeqquaniit qanorissapput. NÛK-kkunniit arsartuusoq nummer 17-imik Giatsili Camilla Egede. 5 meteri ungassisoqartussaalluni. Inatsimmik malinnissimanngimmat toqqaannartumik seqineqarnissaq pitsaavigineqarpoq. Ida Julie iliminut. NÛK-kkut periarfissarsiornermut Frejamik unitsinneqarpoq, nammineq qaangereeriarluni Kajunnguamut arsaq tunniuteriaraa Ida Juliemit arsaq peerneqartoq. N-85 team timeout. N-85 team timeout. N-85-ikkut oqaluuterujussuanngillat kisianni eqqartuilaarput. Tassa tullinnguullutik unammisussaapput I-69-ikkut Ilulissaninngaanniit unammissallugit UB-83 Upernavimminngaanniit nalunaaqutaq sisamanut unamminerup tullia aallartikkumaarpoq. Tassa minutsit marluk sekundillu 14-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. NÛK arfinileraaqavoq, N-85 ataasereeqasoq. Freja Frederiksen, Arnarulunnguarlu. Kajunnguaq. Arsaq unitsiliivikkaa Karumit assersorneqarluni arsaq anisiinnarneqartoq. Mikael Tobiassen. Avianamut, Karutaalimut. Tunuatungaani qummukarusaarlutik. Laila Platou. Aviana Maaratsimut. Laila Platou målip saanik katernerugaluartoq. Dorthe Christiansen sassarluarnermigut arsaq asserlugu peeraa. NÛK-kkut periarfissarsiussallutik tunioraanniartut Kajunnguamit arsaq peerneqartoq. Karutaal tunisassarsiorpoq. Laila Platou. Laila Platou Karutaalimut. Kingumakannerlu Mikael Tobiassen. Målip eqqaaniittoq Laila Platou kusanavissumik isertitseriarpoq. Målmandili aamma Dorthe piareersimalluarpoq. Tassa sekundit 54 kisernerupput unamminerup naammassinissaanut. Karutaal qeqqanoorigaluarpoq. Kajunnguulli arsaq unitsillugu qaangerallualaavariarluni Freja Frederiksen. Kajunnguamut tuniuteqqikkaluaraa. Kajunnguaq akiulluulaavikkaluarpoq. Aviana Maaratsip qaangeraaniarnerminit arsaq anisittoreeraa. Arnarulunnguaq målit qulaallugit ungasianiit misiliigaluarpoq. Laila Platou, Karutaal aqqutissikkaa. Arsaq unitsippaa kingumakanneq Mikael Tobiassen. Aviana Maaratsi. Laila Platou nammineq misiliigaluarpoq. Kajunnguulli arsaq kingaallatsillugu målmandimut ajornaquteqanngitsumik tiguneqarpoq. Tassa sekundit tallimat, 9 sekundillu amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Mikael Tobiassen, Aviana Maaratsimut. Tassa unammineq naammassivoq. NÛK arfinileraarluni ajugaavoq, N-85 ataaseraarluni ajorsartoq. Arsartut imminut qujaffigereerpata uani arsarnermi, unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasoq takulaariarlutigu. Takulaariarlutigu. Mikrofoni qamikkallassuarput. NÛK-kkut arsarluaqimmata ataasiakkaani arsarluartoqanngimmat uanniit eqqoriuminaatsilaarpara. Kina arsarluarnerpaatut eqqoriarsinnaanerlugu. Unammilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Unammilluarnini toqqammavigalugit. Nummer 14, Kajummuaq Staff. Illuatungaaniit akiulluaqisoq. Kajummuaq Staff nummer 14-imik kiatilik arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassa unamminerup tullia aallartilivippat minutsit quliinnanngorpata uteqqissuugut.